Абар шьҭа хышықәсоуп зегь реиҳа ижәытәӡатәиу, акыр шәышықәсақәа иргәылсны иаауа Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа амшшьира инарҭбааны ақалақь ахадара иазгәарҭоижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны дара еиҿыркаахьоу аусмҩаԥгатәқәа маҷым. Сынтәа ҳа ҳҭнықалақь амш азгәаҭара хацыркын, идырым асолдаҭ ибаҟа азааигәара ахәыҷқәа рзы еиҿкааз аныҳәа ала. Араҟа ахәыҷқәа раамҭа ибзианы ирхыргарц азы аҭагылазаашьақәа рзаԥҵан. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Длиԥҳа илҳәеит, ахәыҷқәа рзы аныҳәа ҳанеиҿыркаауаз, ашәаҳәареи акәашареи рыдагьы ишрызхәыцыз аинтерактивтә хәмаррақәа. Ахәыҷқәа идмырдырӡакәа ҳақалақь аҭоурых ахьынӡардыруа аҭҵаара ҳҽазаҳшәеит, лҳәеит лара. Ақалақь акырӡа ижәытәӡоу, акырӡа зхызгахьоу, абзиеи ацәгьеи зегьы збахьоу, аха еснагь иқәыԥшу, аԥшӡара згым, зыуаажәлар фырхацәоу, аԥхьаҟа аизҳара зыԥшызааит. Иахьа ҳара Аҟәа ақалақь аҵара аусбарҭеи астудиа Арлекино ацхыраагӡатә школ аҿы еиҿкаауа еицымҩаԥаагоит ахәыҷқәа ирызку аныҳәа. Ара ишыжәбо еиԥш, акьанџьа дуқәа ыҟоуп, аинтерактивтә хәмаррақәа ыҟоуп, ақәгыларақәа ыҟоуп. Ахәыҷқәа зҵаара аҭакла рықалақь аҭоурых шырдыруа шьақәдырӷәӷәоит. Сгәы иаанагоит, ауаа агәалаҟазаара бзиара рыманы еимпып ҳәа уаха. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ахьӡ акырынтә иаԥсаххьан: Диоскуриа, Себастополь, Сухум Калиа, аха иара шыҟац иаанхон, уи иацыз аԥшӡара, амра шәахәақәа, амшын еиқәа, аҿықә, архитектуратә хаҿра ихнаххьоу рацәаҩуп. Иахьатәи аамҭа ҳазааҭгылозар, ҳақалақь ахаҿра есааира еиӷьхоит. Ҳәарада, иҟаҵатәу шмаҷымгьы, иҟаҵоугьы умбарц залшом. Ақалақь ауааԥсыра ирҳәон бзиа ирбо рықалақь аҿиараҿы дара рлагалагьы шыҟоу, зегьы ҳаидгылар алҵшәақәа ҟалоит ҳәа азгәарҭон дара. Зегь раԥхьа иргылан исҭахуп абри уахьаалало ҳақалақь авокзалоума, аџьармыкьоума, убри ҳнапы адкылан ҳвокзал ҟаҵаны, иара ақалақь уахьаалало абри инхақәоу, инхогьы идрыцқьар хәыҷык, ахаҿра бзиахоит, зегь рыла ҳабзиоуп ус. Аҟәа иқәынхо зегьы пату ақәҵаны, иахьынхо акәша-мыкәша ицқьаӡа ианыҟаҳҵа, убысҟан ҳақалақьгьы анкьа аԥшра иамаз, асовет дгыла аныҟаз, зегь иреиӷьу, зегь раҳа иԥшӡоу, зегь раҳа ицқьоу ақалақь ҳәа абри ахьӡ аманы, абри ахьӡ аиоуртә еиԥш, зқьышықәсала абри Анцәа иааиҵар. Ну, абарҭ аҿар изызҳауа абас еиԥш иԥшӡаӡа, ихааӡа иаԥылалар, есымша абас аныҳәақәа ҟалалар, убри зегьы ҳзыҳәан ибзиахоит, ахәыҷқәа зегьы бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Агәабзиара, абзиарақәа, аамҭа бзиақәа ҟало Анцәа иҟаиҵа. Даараӡа исгәаԥхоит Аҟәа. Иԥшӡоуп, ихаауп. Иҵегь иԥшӡахар сҭахуп, иҵегь ихаахар сҭахуп. Абарҭ ҳхәыҷқәа атәыла ԥшӡаҿы ихызҳауа ҳгәы зырҳауеит еиҳараӡак. Избо ала, хәыҷык нас хәыҷык ҳаиӷьхо ҳалагеит, ҳацәгьаӡам. Аҟәа ақалақь ахадара акультуратә ҟәша ахаҭарнакцәа, ақалақь амш аҳаҭыр азы аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа алархәны имҩаԥыргеит аконцерт. Аҟәа ақалақь ахадара акультуратә ҟәша аиҳабы Наала Ҳашыг-ԥҳа илҳәеит, ақалақь амш азгәаҭара традициак ишаҩызахаз, убри аан аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ахьеиҿыркаауа аҭыԥқәагьы шеиуеиԥшым. Ҵыԥх ҳара имҩаԥаагеит Гәыма аплатформаҿы сынтәа, иаҭоурыхтә ҭыԥуп, исимволуп иара Диоскуриа иахьӡгьы иара иаҳәоит, ақалақь Аҟәа Диоскуриа анкьа иахьӡын, ижәдыруеит, иара ахатәы ҭоурых амоуп. Ус иара илахҿыху концерт ҳасабла имҩаԥаагар ҳҭахуп. Аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа, ҳәарада, урҭ иҳаиӡыргатәуп, насгьы аԥсшьацәа рацәоуп. Иахьа абра аҽазыҟаҵарақәа аныҟаз, иҳазҵаауан, иарбан шәақәоу ирҳәо, аԥсуа шәақәа рҳәома ҳәа, убырҭ реиҳа аинтерес рымоуп даараӡа. Ари амш аҳаҭыр азы еиҿкаан аныҳәатә концерт. Иадыԥхьалаз аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа ақалақь ауааԥсыреи уи асасцәеи рзы ашәақәа нарыгӡеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.